Wamala wenzanga muli bwanji kwina kuli konse kumene muli. Ine ndili bwino. Ndapanga message noti chifukwa choti kapena kuti pali chomwe ndikufuna ayi, koma no it's a message yomwe ndikufuna ndiyankhule ndi mtundu wanga, anthu akwathu naneso anthu akwathu kuno ku Malawi. We should have a talk. Ndimvetsetse bwino and after kundimvetsetsa mwina mwake you can share the message kuti wina wake nayeso ingathe kumuthandiza. We have many people kwathu kuno amene ali achuma, and mostly anthu amene amalowa ndale kwambiri are the one amene ine ndimafuna kuti they should get this message. Tipangeni share message imene ikafika anthu amene okuti mwina mwake like maybe it can work. Aliyesa kudziwa kuti panopa ku South Africa kuli mavuto, and the problems are coming from South Africans. They don't want foreigners in their country, so akuthamangitsa anthu akwathu kuno ku Malawi akwauza kuti azibwerera kuti kwawo. So anthu aja zinthu zizangochitika mwa random, angozizimutsidwa anthu aja alibe china chilichonse. Most of them alibe china chilichonse, ali ndi ana ena jazimayi ali ndi ana chanchani. So kukhumudwa kwanga kuyambirira na khumudwa kapena kuti ndikukhumudwa abe mpaka panopa chifukwa anthu ambiri amene timapezeka pa TikTok, amene tili ma Facebook tikumayitenga nkhani ngati kuti taisandosano khangati content. Ena ali ku South Africa komwe kumapezeka zoti akumapanga ma videos onyoza zinzawo azifi kuti anthu aja anachita kuchoka ku Malawi kuja kumabwera ku South Africa khangati kuti mwina mwake amasiya zimene zijazo like kuti amachoka kumene kujako like kuti basi kuchokera chisangalalo, koma kuli kulakwitsa kwambiri chifukwa anthu aja amachoka ku Malawi kuja to change their homes, not kuti anachoka ku Malawi kuja kubwera ku South Africa kuti mwina mwake they should play. And anthu ambiri amene mukupanga mamokaleza amene ajawo, you will notice something. Next term panopa ndi term yomaliza. Term inayo anthu akuchoka 8 akupita form 1, ena form 1 akupita form 2, ena ma class olipira like secondary. You will notice anthu ambiri akunena kuti school ayikanika chifukwa chani? They will not have school fees yolipira. Those guys amene mukuwatukana amene ali ku South Africa aja anali ndi mafamily zawo amene ajawo amene amathandiza. So inu amene mukupanga ma content ngati munali ndi m'bale wanu amene amakanika kuchita zolongosoka pa khomo, munthu amene yoyo mudzimpanga target yemweyo kumulowera ku inbox kwake ndi kumakantukana amene osatukana wina aliyese, chifukwa we have mothers and fathers, brothers and sisters amene anali mapilala apa khomo, and amene akubwera paja the whole family kudandaula kuti panopa ifeyo ndi panopa umphawi wathu uonekera. This message ndimafuna ipite kwa anthu makamaka amene we call them politicians, neither unawina 2025 ija kapena suna wine. This message is for you. Abale anga inuyo mmabwera nthawi ya kampeni kukatsala like ka 5 months 6 months 7 months kuti anthu akuvoteleni. Mmabwera ndi fundo zanu zochakuka amanena kuti ndino anthu abwino, anthu osamala, anthu akakuvoterani sazapanga the grade chanchani. Now it has been a month since those guys there, they claimed, they forced Malawians to leave their country. Koma you are there, you are so quiet. Mapinda michira mbali meneyo mwadeka nonse amene muli ku parliament mukungomwati kumeneko simukukambapo china chilichonse chokhuzana kuti anthu aja you are taking your hand kuti anthu aja abwerere. Amene like munaluza aja panopa mukuzipanga kuti ndino ma shadow MPs, amene mukumauza anthu kuti muzandivotele ine aja panopa simukuoneka. Yeti mmabwera pakatsala 3 months 4 months matenga 5 million kuyika pa ground anthu azimenya mpira. Inde sizola kuyika ndi zabwino. Koma ono sinanga mpira anthu amamenya kanthawi koje pamakhala asiya. And those Malawians amene akupanga safa ku South Africa are the same Malawians you will go back 2030 in their villages so that you can ask them for their votes. Kuti azakuvoteleni.
So this is my request to all politicians and inu anthu ochita bwino am Malawi. Guys, we need your help. Thandizani anthu aja amene ali ku South Africa aja abweretseni kunyumba kuno amene aja chifukwa omwe aja ndi amene mudzafune vote yawo 2030. Inu mashado MP mu constituency yanu imene mukufuna mudzayimiremo, tafufuzani kuti muli anthu angati amene afuna kubwera ku South Africa. Maybe you can touch hands ndi kuyika malo amodzi ka drama kena kake. Maybe you can touch hands olo anthu ka 4 or 5 mukati kwalulira matikiti ndi kumabwera, no problem. Kandi munthu mmodzi, no problem, mukhala mwathandiza. Koma mangokhala chete mufuna muzadukira 2029 kudatsala miyezi 4. Basi ineyo mundivotele ndidzakuchitirani zakuti achitireni zinthuzo anthu panopa pamene ali m'mavuto, athandizeni achotsereni mavuto awo amene ali nawo, anthu aphinjika panopa kuopsa ndi athandizeni anthuwo. Pangani zoti anthu aja mwavotere mwachotse mavuto omwe kuti nthawi inayake mukadzafuna mavoti awo anthu aja adzamvetsetse. Inu amene munawina muli ku parliament simukupanga kora izifundo ina iliyonse kapena simukudulutsa, sizikuona wina ake akuyankhula pa screen kuti ayi tikupanga njira kuti Amalawi aja abwerere. No, simukupanga. Yeti mayiko ena ake anthu amachita kuwatenga pa ndege, mayiko ena ake akutumiza ndege kukatenga anthu ina Nigeria, Ghana akutumiza ndege. Ife tukanika zona to provide buses dziko la tundu la Malawi. Mabasi tukuyamika Bushiri anatumiza mabasi kumene uja watumiza mabasi ka 10 apita kumene kuja. Komanso we should blame those guys amene mukumalemba maina. Some people are crying there. Anthu ena aka kumagona m'manyumba, ena aka kumagona pa bwalo pa jota anachoka kalekale kumalo kumene amakhala kunali koopsa. Anachita kuchoka kumene kuja kwa kalekale. Now they 3 weeks or 4 weeks kumene ikutali pa ground. Mukumatenga anthu amene akumagona ku nyumba amene ali bwino ndi kumakweza ndege kumabwerera ku nyumba. Sizabwino zimene zozo. Ndikupondereza kumene koko. Ndikupondereza ndi munthu wopondereza tsiku la chiweruzo kwa Mulungu sakayang'anizana ndi Mulungu, alibe mpata, alibe gawo lililonse ndi Mulungu. So this is my message. Nonse amene mmadzipanga kuti ndinu ma politicians, tabwerani pamodzi. Asakeni anthu mmudzi mwanu kuti ndangati amene akufuna kubwerera ma constituency anu muja. Tathandizeni anthuwo abwerere. Tathandizeni anthuwo abwerere ku nyumba. Those guys need to come back home. Athandizeni abwere ku nyumba. Ndikhulupirira anthu aja akabwera ku nyumba mukadzapita kuti ndivotereni adzakuvoterani. Komanso even anthu amene sanathandizike adzakuvoterani. Kwa anthu amene mumapanga mamokalezo muona ngati kuti anthu aja ku South Africa kuja amachita kuthawa ku Malawi kuno basi mapita kumene kuja kumakangosangalala. No, it was not like that. Anthu aja kumene kujako they went there to change their families. Ngati inu ndine tili ndi mwayo kuti kumasentha family yathu tili ku Malawi kuno, that's God's grace. Chimene ndi chisomo cha Mulungu. Tidziyamika pa chimenecho. Anzathu ena ake sangasinthe khomo lawo ali ku Malawi konkuno. Ndikhulupirira kuti uthenga uwu pamene mwamumva mupanga forward kwa anthu ochuluka kuti ena ake azibale athu aja amene ali limodzi akhoza kupeza nawo thandizo. Zikomo kwambiri, Ambuye akudaliseni nonse.